kuv hlub tub hlab kuv tub yog nws ua neej tsev hos, yog kuv tub mus ua, Ntxuj lub neej yuav tsum tau muab tshau, cov vab tsoom txhuv yuav tsis laib ne. Tab sis cov vab tom thib ob, tom thib ib ntev ces xaus ces tom thib ob tuaj. Ces nws mus ua lus li pov tom nrag mas ces nws tsuas yuav mus ua tau ib txwm ntxib nyuam tub lus ua lawm tus nyuam sab. Ces nws mus ntaus lus li pov mus rau nram suav mus ua, nws tsuas ua tau lus ua ces kuv ntxib nyuam pov lus ua lawm tus tub mus nrog ntus no li. Ces kuv tsuas nrog lawv mus rau Roob Nuj Teem, Roob Nuj Teem xyom li tsis mus rau tus cua, tus cua roj li tsis mus rau sab ntuj nraud ub, mus rau zeb tub los zeb tais, av txob los av txub, zoo ib tsev txheb teeb los nws ib tsev 20 li ces tub hlub tub nrab, tub hlub tub ntxawg ua neeg ua vam li ntws, tsem tsis hnov muag tsis no los tsis yuav ntxuag ntxuag lawm. Mus mab tus ntxuag lawm tus tau lawm tuaj ntxuag lawm tus nyuam ua qab nyuam ua ua faiv muag ua siv ua noj nyuam nte tus qhov zeb dlev nce tsev os. Kuv tsuas ntxuag lawm mus rau tus Roob Nuj Teem, Roob Nuj Teem xyom li tsis mus rau tus cua, tus cua coj li tsis mus rau sab ntuj nraud ub. Ces zeb pob los zeb tais, av pob los av txub, zeb zoo ib tsev txheb teeb los nws ib tsev 20 ces li ntws tus tub nrab ua neej ua vam li ntws tus tub mus suav puj ua suav qhuas, Hmoob puj ua Hmoob zoo no tsis yog. Txheb teeb no nws ib tsev 20 li, nyob ntsuab li tub li tub, nyob ntsuab li tsev zoo. Ces nws ces kuv ntxuag mus kom txaj tus yeeb ces kuv ntxuag mus kom thuaj. Tus mab ces kuv ntxuag mus kom thuaj, tus thuaj mus ces mab ces kuv ntxuag mus kom tas, ntxuag mus rau Roob Nuj Teem, Roob Nuj Teem nws ntxuag li tsis mus rau tus cua, tus cua coj li tsis mus rau sab ntuj nraud ib, mus rau sab nraud ub, mus rau lawv tsev poob qho, mus rau zos nraud ub, zeb pob los zeb tais, av pob los av txub, zoo txheb teeb los nws ib tsev 20 leej ua neeg ua vam li ntws, tus tub nrab ua vam ces tus tub mus ua suav puj los suav qhuas, Hmoob puj los Hmoob zoo os. Tuaj cas nyob puas vaj los kuv tau mus kom tas, yim tsa tswv nyob puas kev los kuv tau mus kom tuag. Ntaus vij sib vij si os, ntaus mus rau tam sim os, poob mus tam sim ub, mus tam sim mus tam ntsa, mus rau lub twg lub twg, mus rau tam sim os. Tab sis no mus tsis mus tau mus rau Roob Nuj Teem os, Roob Nuj Teem coj mus rau tus cua tus cua coj los puag zaj qho tam sim os, zeb pob los tam sim zeb tais os, av pob los av txub os, txheb teeb os, ua neej npaum vam li ntws tam sim os, rov tom qab mas tam sim os, neej pum los neej pum, Hmoob pum los Hmoob zoo os. Tais koj, sorry. Lawv tias poj niam ces xya txiv li no ntag na. Ib ob peb plaub tsib rau xya, xya lub tais. Qaij cov khob los tig ncauj sab saum no. Qaij cov khob tig ncauj sab saum. Ces xya lub tau poj niam. Muab nws hlais kiag. Muab pob kws ntaus rau sab no, ces muab rau cov qhua coj los tua na. Tus qaib no. Ib tug pab tuav tes kiag. Hlais ntshav rau ib lub tais lub tais kom txhua. Qhov ntsuag ntshav mus rau muab sau kuv ntsuav no.